Экии, бөгүн бистиң студияның аалчызы Тыва Республикада уругларның эргелерин камгалаар талазы-биле бүрүн эргелиг төлээ Сайзана Сергеевна Тову. Экии, Сайзана Сергеевна. Эки хүннүң мендизи-биле. Сайзана Сергеевна, силерни ам бо албан-дужаалга Тыва Республиканың Дээди Хуралдың депутаттары бо чылдың апрельде сессияга бадылап, чөпшээрелди бергенден бээр ам 3 ай, таптыг 3 ай болган дег аа. Ийе. Ажылыңарны ам кандыг хемчеглерден эгелеп алдыңар? Бо хүннерге чедир чеже хире ындыг дилег-билдириишкиннер кирип турар боор-дур? База ол билдириишкиннерниң хевирлери кандыг болур? Кандыг дилеглер холдап турар боор-дур? Тыва Республиканың уругларының болза эргелерин камгалаары-биле черле бо мындыг улуг албан-дужаалда болза база бүдүн республиканың болза ажы-төлүн хүлээнип алган болуп турар мен. Ниитизи-биле алыр болза, Россия Федерациязының уругларының база эргелерин камгалаары-биле бүрүн төлээниң болза биске даалгаларын база күүседирин, черле мындыг даалгаларны салып турар. Ол кандыг сорулгалар дээрге, чаш төл бүрүзү, уруг бүрүзү өг-бүлеге өссүн деп мындыг сорулга болуп турар. Ынчангаштың бир дугаар угланыышкыным дээрге-ле бистиң ажы-төлүвүс өг-бүлелерге чурттаар, өг-бүлелерге өзер болгаштың черле чаш төл бүрүзү өг-бүлеге турзун деп мындыг сорулгалыг мен. Ынчангаш ам кол эгелээшкиним дээрге бүдүн республикада өг-бүлелерниң байдалы, социалдыг байдалы, оон болза уругларывыстың болза саң-түңүн тодарадып, ол болза бөгүнде 119 124 ажы-төлүвүс бар. Уругларывыстың болза ам берге байдалдыг уруглар дээрге-ле ам черле берге байдалдыг өг-бүлелерде болуп турар дийин. Ынчангаштың бо саң-түңнү база кожууннар-биле, тус-тус кожуун-биле ажылдааштың, черле мындыг улуг анализти база кылып төндүрүп алган бис. Ынчангаштың ам бөгүнде болза 500 өг-бүле-биле черле мындыг тодаргай ажылды чорудуп эгелей берген бис. Билдириишкиннер киирип тур, дилег киирип турар улустар бар бе, кандыг? Ийе. Кандыг айтырыглар? Черле мээң болза, бодумнуң болза бодалым болгаштың черле негелдем чон-биле ажылдаары, ажык чугаа болгаштың черле ажы-төлүвүстүң айтырыгларын дүрген-дарый шиитпирлээри-биле мындыг сорулгаларны база бодумга салып турар мен. Бир дугаарында болза бо 2 ай иштинде кожууннарже үнүүшкүннер, ол болза база бо мээң кожууннарга болза ажы-төлдүг өг-бүлелерни хүлээп ап турганым. Бөгүнде болза 84 билдириишкиннер киирген болуп турар, кандыг айтырыгларлыг адайга кээп турар дээрге-ле, тургустунуп турар айтырыглар болза, черле ажы-төлдү азырап аары-биле бо бистиң кожууннарда килдистер бар, хайгаарал болгаштың бо азырал килдистери болуп турар дийин. Бо килдистерниң болза черле ам бо хүнде тургустунуп турар ажыл дээрге, айтырыг дээрге-ле ам үр болза документилерни сайгарып турары болуп турар. Ам ол байдал канчаан-дыр, чүге тургустунуп турар дээрге, ам өөредилге яамызынче шилчип турары-биле айтырыглар бо хүнде база ам чаан саадап турар. Ынчалза-даа ам тус-тус черге баргаштың, ада-иениң болза билдириишкинин хүлээп алгаштың, бистер дарый ол айтырыгларны шиитпирлежип берип турар бис. Хөй кезии ындыг уругларны азырап аары-биле айтырыглар болуп турар. Дараазында кандыг айтырыглар дээрге, бажың-балгат, чер айтырыы, черле бо кады кызыгаарлыг ажы-төлдүг ада-иелер болза мындыг дилеглиг болуп турар. Дараазында айтырыглар дээрге ам черле кадыының талазы-биле уругларга кандыг ажык-дуза болгаштың, оон соонда эм-дом алыры, мындыг айтырыгларлыг хөй ада-ие кээп турар. Оон ыңай ниитизи-биле черле алыр болза, уруглар садтарынче база кирер дээштиң ам черле келген билдириишкиннерни долузу-биле көрүп, сайгарып, шиитпирлеп, черле дүрген шиитпирлээри-биле дузаны кадып турар бис. Сайзана Сергеевна, бистиң республикада меңээ берге айтырыг арагалаар ада-иелер болгай. Бо чылын Россияның Президентизиниң ам айтыышкыны чарлыы ёзугаар 7-ден 18 харга чедир уругларга мындыг ай санында пособие төлевирни берип эгелээн, хөй ажы-төлдүг болгаштың ханы ам эзиртир суксуннары сундулуг, ханы арага ижиптер ада-иелер ону ам өскээр чарлап, харын ажы-төлүн бодавас, харын ам ажыы-биле чугаалаарга, аъш-чем-даа садып бербес, харын өскээр будалып турар ындыг байдалдар база бар ийин але. Каш чылдар бурунгаар ам чаш Опиянов безин ам кыштың соогунда доңуруп, амы-тынынга четкен таварылгалар турган. Ам мындыг таварылгалар болдурбас дээштиң, силерниң албан чери канчаар ажылдаар силер, чүнү кандыг дуза көргүзүп болур силер? Бо айтырыг шынап-ла черле чидиг деп болур, чүге дизе ам ол акша-төлеңге үнер үелерде ам бистер болза кандыг ажылдар чорудуп турар дээрге, мындыг байдалды тургузбазы-биле тус-тус черлерде болгаш кожууннарда ам назы четпээн уругларның хайгаарары-биле комиссиялар бар. Оон болза черле иштики херектер яамызының болза база назы четпээн уругларның ажылдакчылары бар. Оларның-биле база, оон болза кожууннарның администрациялары болгаштың черле ада-иелер шупту демнежип алгаштың, ам ол берге байдалдыг өг-бүлелерни болза кезип тургаштың, хайгаарап тургаштың, ам черле мындыг ажылды чоргузуп турар-дыр бис ийин. Ам бир эвес ындыг байдалче кире берген өг-бүлелер бар болза, ам уругларны болза, ам черле төптер бар, өг-бүлелер болгаш уругларга дузалаар төптерге болза тургузуп, черле ол ындыг берге байдалдарга уругларны черле болдурбазы-биле мындыг ажылды чогум чоргузуп турар бис, демнежип алгаштың. Ам шынап-ла ам ол айтырыгны черле ам шупту кады шиитпирлеп, ынчаар ажылдап турар бис. Харын ам база катап ол ындыг берге байдалдыг өг-бүлелер, арагалаар ада-иелер болза ам колдуунда Кызылдың солагай хакы дачаларында чурттап турар деп база ындыг бодал бар. Ындыг-даа чадавас, хөй кижи ында чурттап турар. Оларның даңзызы чеже кижил, а бо ындыг ада-иелер-биле ындыг ажылды чорудуп болурул? Берге байдалдыг өг-бүлелерниң болза даңзызын дем чугаалааным ышкаш тургузуп алган бис. Ынчангаштың хоорайда болза 169 өг-бүле бар болуп турар. Ам хоорайның болза ол солагай талакы, бистиң ам ЛДО дээр бис, ында болза ам 46 өг-бүле бар. Бо өг-бүлелерни болза ам база-ла кезип, мындыг рейдилер үнүп турар-дыр бис ийин. База демнежип алгаштың ам болдурбазы-биле, берге байдалды болдурбазы-биле черле хайгааралга тудуп турар бис. Ам бо үеде ам чугула айтырыг уругларның чайгы дыштанылгазының үезинде оларның айыыл чок чоруу, ам чижээлээрге, ам харын ам дыштанылга лагерьде уруглар дыштанып эгелей берген. Ынчалза-даа ам-даа харын ам сөөлгү сезон-даа болуп болур, ындыг автобуска дажыглап турда, оларны орук озал-ондактардан камгалаар, дыштанылга черинге чеде бергенде, аъш-чем-биле хандырылгазы харын ам чамдык таварылгада ам уруглар аъш-чемге хораннай бээр таварылгалар база турган болгай мурнуку чылдарда. Чоокта чаа болза ам база ындыг социал четкилерге ындыг шимээн чугаа чоруп турган, дыштанылга черинге уруглар чеде бээрге, соок чем-биле чемгерген деп, ада-иелер хомудап-даа турган. Ам бо мындыг таварылгалар-биле канчаар ажылдап турар силер? Чогум болза бо чылын чайын ындыг медээлер бистиң болза аппарадывысче келбээн, ындыг билдириишкиннер база турбаан, ынчангаштың ам бистер болза иштики херектер яамызы-биле болгаштың ам өөредилге яамызы дээштиң мында ам шупту мындыг тургускан база планывыс бар дийин. Бо чайгы дыштанылгада лагерьлерни болза кезип, хынап, ажылды база чоргузуп турар бис. Ам ийи дугаар сезон дүүн чаа доосту берген, ам үш дугаар сезонда база уругларывыс дыштаныр. Ам ниитизи-биле харын сорулгавыс болза бүдүн чыл иштинде мындыг дыштаныр, черле Тывага мындыг улуг төп база турган болза деп ынчаар боданып турар бис, ол ажылды база улаштыр чоргузар бис. Ынчангаш ам чогум ажык линиявыс база бар дийин, ынаар база бисче тоглап, оон ыңай болза телефон доверия база бар. Бүзүрел телефону база. Бүзүрел телефонунче база тоглап болур, ол болза 8 800 20120 деп номерже тоглааштың, кандыг-бир айтырыглар, берге байдалдар турар болза, ынаар тоглап турар. Чогум амдыызында болза ындыг чайгы дыштанылгавыс болза оожум эртип турар, чаңгыс борбак болган мындыг медээ дээрге ада-иези менче тоглап келген, ол дээр болза ам бистерниң болза ам нептереңгей бооп турар чүүл дээрге ам буллинг дийин-не. Чаңгыс катап мындыг болуушкун болган болуп турар. Үе-чергезин болза ынчаар дорамчылап, башкы доктаамал ындыг Ынчангаш телефонга-даа тырттырып салып турар ындыг таварылгалар-дыр. Ийе. Ынчангаш ам ол ажылды база бистер чоргузуп, ол лагерьже үнүүшкүн база кылган бис. Хемчеглерни ап чоруткан, ынчангаш ам ындыг таварылгалар болбас ужурлуг. Болбас ужурлуг, ийе. Ам чайгы шаңнал доостур, ам кылдыр бир арткан уруглар, оолдар ам удавас школага, парта артынга олуруптар, ам ол ам бо үеде ындыг ол школада уругларның, школага база дөмей-ле ындыг айыыл чок чорук дээштиң черле ындыг уругларның ол чемненир черге ындыг ол ам бир класстан дөрт класс уругларны чемгерип турар, аъш-чемниң ындыг шынары дээштиң. Бо байдалдарны кандыг болур? Көрүп тур силер бе? Ийе, шупту айтырыглар, ажы-төлге хамаарышкан айтырыгларны болза шуптузун хайгаарап көрүп турар бис, өөредилге яамызынга болза ам база даалгаларны берип, черле мындыг кады ажылдажылганы база чоргузуп турар бис. Ам удавас шынап-ла өөредилге эвес эгелээр, ынчангаштың ам бо хонуктарда болза ам черле август 20-ге чедир ам школаларны болза белеткелин дооскан турар ужурлуг, ынчангаштың ам ниити белеткел ажылы ам-даа чоруп турар. Уругларывыс ам чаа өөредилгеже ам кирер айтырыгларывыска хамаарыштыр ам кол шиитпирлеттинмейн турар амга чедир айтырыглар дээрге-ле ам кадыы кызыгаарлыг уругларны болза кандыг класстарже кажан хүлээп аар, мындыг айтырыглар амдыызында ажык турар. Ол айтырыгларны шиитпирлээри-биле ам келир неделяның болза четвергте болза яамылар-биле, сайыттар-биле болза ажык чугааны кылып, кадыы кызыгаарлыг уругларны болза кады чалап, мындыг ажык чугаа кылыр бис. Ынчангаштың бо хүнде болза 2584 кадыы кызыгаарлыг уругларывыс бар. Ам школаже кирер уругларывыстың база саны база элээн. Ынчангаш ам эки байдалдарны тургузары-биле черле өөредилге яамызы-биле база ам чорудуп, черле бо уругларывыска болза ам аңгы байдалдарны база тургузар-дыр бис. Саржана Сергеевна, силерниң ам уругларның эргелелин камгалаар бо ындыг албан черинге ындыг бир-ле дугаарында даяныр кол күжүңер кым болур ужурлуг, кым-биле дорт ындыг харылзажып ажылдаар ужурлуг силер? Силерниң бодалыңар алыр. Бир дугаарында ам черле алыр болза, мээң ам дузалакчыларым бар, кожуун бүрүзүнде томуйлаан дузалакчыларым бар. Дараазында кол ажылдаар мээң дузалакчыларым дээрге-ле ам шынап-ла коллегалар дээр мен, азы болза мээң кады ажылдаар мындыг дузалакчыларым дээрге-ле совет, чии бо бистиң, мээң аппарадым иштинде болза ам уруглар чыып каан мындыг совет бар. Ол болза ам Россия Федерациязының база болза бо бурун эргелел төлээниниң талазы-биле мындыг база даалга дээн ындыг советтер турзун, уругларның боттарының күзелдерин болгаштың черле эргелелин камгалаары-биле уруглар боттары база шиитпирлежзин дээштиң мындыг база кол сорулганы салып турар. Ынчангаштың бо хүнде болза 20 уругдан тургустунган мындыг бөлүк бар. Ол бөлүк болза ам амдыызында хоорай иштинде тургустунган бис, ынчалза-даа кожуун бүрүзүнде база мындыг эки мындыг төлээлекчи төлээлерни база чыып, улуг ажылды чоргузар бис. Ам ындыг уругларны чыып аар болзувусса, ам шынап-ла тус-тус черде ажы-төлүвүстүң айтырыгларын ол уругларывыс биске чугаалап, черле канчаар шиитпирлээрин болза, биске ам кады ажылдаарывыска дыка эптиг болур. Ынчангаштың бо уругларны база чыып алган мен. Кол дузалакчыларым ол ам удуртулга-биле алыр дээр болза, ам колдуунда кожууннарның болза чагырыкчыларының оралакчылары социал политика талазы-биле, оон ыңай болза корум-чурум талазы-биле бо оралакчылар болуп турар. Кол ажылды болза бо коллегалар болгаштың ам ажылдакчыларым чаан чоргузуп турар бис. Чоокта чаа Россияның Истелге комитединиң удуртукчузу Александр Бастрыкин эге азы чаңгыс аай күрүне чолгалазы дээрге аныяк кижиге ындыг ам-даа элээди уругларга, оолдарга ам кара ирээ хан долап чугаалаар болза, хилинчектээшкин деп турар, ону соксадырын, өскертирин сүмелээн болгаш, силерниң ам эге бо чаңгыс аай күрүне чолгалазынга хамаарылгаар кандыгыл, ону өскертири чугула деп бодаар силер бе? Чогум болза, алыр болза, бо эге шылгалдалар черле чаңгыс аай турар болза эки деп бодап турар мен. Чүге дизе ол болза ам черле шупту уругларга деңге эргени берип турар. Ол болза ам кандыг түңнелдиг болур дээрге-ле ам уруг бүрүзүнден хамааржыр болгаштың башкының болза ажылының кол чорудар ужурлуг кол сорулгазы болур. Ынчангаштың өөреникчиниң түңнели дээрге-ле ам башкы кижиниң болза ажылының түңнелдери болуп турар. Ынчангаш ам чаңгыс аай шылгалданы дужаап аар болза, ам келир үеде болза дээди эртем чедип аарынга болза эки чада, эки деп бодап турар мен. Ынчангаштың ам чүгле ам бо шылгалданың түңнелдери-биле кирер болуп турар-ла. Ынчангаш ам кижи бүрүзүнге деңге эргелерни берип турар болуп деп ынчаар билип турар мен. Ынчангаштың ам ону болза өскертир, солуур деп чүвени ам арай нарын боор деп бодап турар мен. Ынчангаштың бүдүн Россияны болза шупту уругларывыстың деңге эргезин ынчаар тургускан байдал болуп турар. Ынчангаштың ону болза мен деткип турар мен. Тывада ырак-узак чедери берге кожууннар, ам Мөңгүн-Тайга, Тожу, Тере-Хөл, Кундуртуг сумузунда сарлыкчыларның, ивичилерниң, аңчыларның ажы-төлүнүң эрге-ажыы, оларның айыыл-чок чоруунуң айтырыгларының дугайында чүнү чугаалап болур силер? Ам ону чүге айтып тур мен дээрге, ам 5 чыл бурунгаар база ындыг бүгү Россия ханы, бүгү делегейге дыңналып турган болуушкун болган ындыг. Чиис Саглаана база 5 харлыг уруг база Кундуртугга база ынчаар база маадырлыг чорукту кылып ал, улуг улустарга ындыг дузаны көргүскен болуп турар. Ханы ам чүдүп чугаалаар, бичии уруглар хайгаарал чок артпазын дээн чижектиг бо мындыг айтырыгларга силер ам ол ырак кожууннар-биле ынчаар харылзажып турар боор силер. Ийе, ам хайгаарал, уругларывыстың ам хайгаарал айтырыы дээрге ам ада-ие бүрүзүнге хамааржыр айтырыг. Ынчангаш ам бо айтырыгны болза ам шынап-ла чүгле ада-иеге эвес, ам шуптувуска тургузар-дыр бис. Ынчангаштың айыыл чок чорукту болза ам ырак кожууннарга хамаарыштыр чугаалаар болза ам, уругларывыстың саны база эвээш эвес, ынчангаштың ам кол сорулга дээрге-ле ам ол уругларны бир дугаарында хайгааралы, ийи дугаарында болза шынап-ла бо өөредилге черлеринге уругларывыс шупту хаара туттунган, ынчангаштың ам бо айтырыгларга хамаарыштыр база ажылды чоргузуп турар бис. Ам уруглар садтарынче, бир дугаар айтырыгда ам уруглар садтарынче тургузар ам ниитизи-биле алыр болза, очур айтырыы база тургустунуп турар. Ынчалза-даа ону ам дарый шиитпирлээри-биле база бо хоорайга бодаарга чогум ажырбас чүгээр шиитпирлеттинип турар. Ынчангаш ам хайгаарал болгаштың айыыл чок чорук ам чүгле кажан ада-иениң холунда болгаштың ам хостуг үе тургузарга ындыг байдал тургустунуп турар болуп тур. Ынчангаштың ам ону болдурбазы-биле ам черле чаа өөредилге чылында немей өөредилгени, ол болза ам дополнительное образование дээр бис, ынаар хаара тудуп, улуг ажылды база чоргузуп, ам ону черле хайгааралга алып ап, база үнүүшкүннерни кылып тургаштың ам мындыг ажылды база чоргузар бис. Ам ниитизи-биле бо малчын өг-бүлелерниң болза ажы-төлүн өөредир-биле ам тускай тургустунган өөредилге черлеривис база бар-ла, ол болза ам аграрлыг болза лицейивис, ында болза ам 170 олуттуг өөредилге чери болуп турар. Ынчангаштың ам аңаа болза уругларны өөредип, эки байдалда тургузуп, чараш кылдыр. Силер ам билир-ле болгай силер, ындыг өөредилге черин болза Тыва Республика болза ам ынчаар туттунган болуп турар. Ынчангаштың мээң болза баргаштың көргеним-биле алыр болза ам ынаар ам арай эвээш хаара туттунуп турар болуп турар. Малчыннарның болза өг-бүлелеринден уруглар, ынчангаштың кол сорулгавыс база ынаар уругларны эки өөредип, ам эки байдалдарга тургузарывыс-тыр ийин. Сайзан Сергеевна, эрткен 2021 чылда база Мөңгүн-Тайга кожуунда ам көдээ ажыл-агый эргелелиниң даргазы Чойган-оол Иргит малчыннарның уругларынга ясли-сад эрге чок чогул деп айтырыгны тургузуп турганын сактып чоруур мен. Чүге дизе олар ажы-төлүн кады төрээн акылары, дуңмалары, даайларынга ам чедерге Мугур-Аксы суурга тургузуп кааш улаштыр ам ол малчын коданнарже ажылдап чоруй баар дээрге, ол кады төрээннери төрелдеривистиң харыысалга алырындан сестир болуп турар. Канчаарга-даа ам өске кижиниң ажы-төлү ам ындыг, ол бо айтырыгны ам чаштың ам бодалы болза, оларның ам хонар садик ындыг уруглар садындан тургузуп көрзе деп турар. Ындыг айтырыглар кандыг боорул? Хонар садик айтырыглары шынап-ла дыка эки деп бодап турар мен, чүге дизе шынап-ла бо малчын өг-бүлелерге болза, ол болза улуг дуза болуп турар. Ынчангаштың ам Мөңгүн-Тайганы болза ам черле сайгарып көрүп, ам черле бо ажылды база чоргузар-дыр мен, чүге дизе ажы-төлүвүстүң хүн бүрүде болза ам хайгааралга турзун деп мындыг сорулгалыг бис. Дээштиң айыыл чок чорук турар. Айыыл чок чоруктуң база бир айтырыы болуп турар. Айтырыы болуп турар. Ынчангаш ам бо тургузунуп турар айтырыглар шын айтырыглар-дыр. Ынчангаштың ам ону база үнүүшкүннерни кылып тургаш, черле кады ажылдап тургаштың шиитпирлээрин черле кызыдар мен. Четтирдивис, Сайзан Сергеевна, бөгүн чедип келгеш, биске болза ам силерниң харыысалгалыг болгаш чымыштыг ажыл-ижиңерниң дугайында чугаалап бергениңер дээштиң, силерниң ажылыңарга чедиишкиннерни күзедивис. Четтирдим улуу-биле. Бистиң дамчыдылгавыс мооң-биле доозулду, дараазында дамчыдылгага чедир ужурашкыже, байырлыг.